Ada seorang pria yang di malam itu lagi sendirian di rumah. Jadi awalnya dia ini ngedengar suara-suara misterius yang berasal dari atas loteng rumahnya. Lalu dia ini langsung ngecek dong biar tahu itu suara apaan sambil divideoin. Dan ternyata inilah yang terekam guys. Gua aja ya, ketawain aja. Apa yang lucu sih? Lu ngetawain gua aja, gua tahu lu ada di atas ini kan. Astagfirullahaladzim, apaan itu? Anjir, apaan itu? Di awal video tersebut kedengaran jelas banget ada suara ketawa cekikikan kayak suara cewek. Pas disamperin ternyata di situ ada penampakan sosok misterius dengan sepasang bola mata yang menyala. Emang sih nggak diketahui secara pasti itu sosok apaan, tapi banyak orang yang menduga sosok itu adalah kuntilanak. Tapi ada juga yang menduga sosok itu cuma hewan musang doang.